Хайырлы сағатта, құрметті достар, ÖФ вақыты өдешін давам ете. 295-92-72 біздің тура эфир телефоны. ÖФ қалағының коды 347, WhatsApp хандары 2-30-40-24, шылтыратулар көтәуіз, ғараулар көтәуіз. Сүнке бүгін бізді қонақта Рәзеле Салауатова, музей өстіру бойынша бөлік мүдері. Хізі біз бұшқағына сақырманы қыздың шундай шәп юбилей бұла екен. Ол да бұлға Башқұртстан Милли музейіна тұқа ғафу етегіз 160 болып кетті. 160 жыл. Хізі ұсын көңілден біз Башқұртстан телеканалы есімінен хізі ұсын көңілден қотлайыз. Хәм зор рахмет біздің мән әр вақыт ағыса Милли музей біздің мән дос болғаны үстінде хізіге зор рахметімізді білдірәуіз. Рахмет. Хайырлы кез. Байрам мұнан шундай байрам көтеріңкі кәйіф мұна келіветтігіз бетінде. Аллаға шүкір. Мен музей тегес әр уақыттағаса көзім алдына келе өтінде экспонаттар, әр уақыттағаса келе түрлі әлекке болған китаптармы, әм тәусиратта тарих болып тұра. Мұна тарихта хақлаусы болып тұра. Хіз бұны маған келші ағылдым? Әлбетте келешем. Тарихты біз хақлаусы, яқлаусы, һәм келәһе буындарға біз тапшырып барыға тырышабыз. Менің шақсан өзіме келгенде, мен әлік ойлай тұрғайын музейіргені өткен хайын, шында қараймынды экспонаттар тұра теккені, іргәһінде шой шым ғына, матұрғын айтып, қызметкерлер ұлтыра теп, ысынында музей güжләп тұра. 7-60 яшілік біздің алла бір хайыртаға юбилейі бұд. Неме айталабыз? Музей ол әліккі музей түгіл. Біздің милли музей ол онда квесттар бара, нендейдер саралар, акциялар бара. Мәселен, 19 апрель күнді милли кейім күнінде ғадати ябай күні, милли кейімдер күні. Кімдердер милли бідеу сағып келе, яки милли кейімді келе, оларға ині бұшлай, һәм вәссәләм, юқ бізді олай түгіл, бізді асылды Рәшид апай туысынаның күргәдмәхі, асылды тағыла шулай фото күргәдмә асылды. Кешеләр килеп тиреле туйсынаның бейгәнен күрделәр, уның тормышына, ижадына байкау яһанылар. Һәм ысын концерт дигәндә була. Шул Зәйнетдин безгә килеп йырлап, бейеп, уның укучылары Ирада Фазлаевалар, тагыл әллә кемдер генә булып үтте. Менә музейда гадәти көн юк, бөтәһелә ниндидер бай, шунда мажараларга тулы, матур көн. Һеҙ килһәгеҙ, экспонаттар ҡарап ҡына ҡайтмаясаҡһығыҙ. Бар шулай һөйләп үтәйем дейем. Һин бүлдергән һөйләйем. Мин тыңларға яратам. Бик шәп сифат. Мәҫәлән, беҙҙә бар Урал һәм Шүлгән исемле башҡорт халҡының матур шундай эпосы бар. Шуның нигеҙендә эшләнгән беҙҙең квест уйын бар. Кемдәр теләй, яҙылалар. Әгәр яңыраҡ беҙҙә булды медколледждан, Өфө медицина колледжы уҡыусылары Альбина Рәсүл ҡыҙы килтерҙе беҙгә уларҙы етәкләп уйнанылар. Унда шул хәтле шәп уйын. Әгәр һин белмәһәң дә, был эпосты уҡымаһаң да, унда уйнарға мөмкин. Әммә аҙаҡтан уны уҡып сығыу теләге уяна. Һин унда киләһең, командалар киләлә һәм монда логиканы уятырға кәрәк. Логиканы уятыр кәрәк һәм уларға бына ҡыҙыҡ. Уларға ултыртыла Урал команда, Шүлгән команда һәм уларға ҡан ултыртыла. Эсергә ҡан тәҡдим ителә. Әлбиттә, ул ысын ҡан түгел, ул ҡыҙыл көртмәле һуты сиртеп әйтәйем. Ысын ҡан түгел. Һәм шунан уйын башланып китә. Шуны әйткәндән, мына уже ҡыҙыҡ бит инде. Әйткәндә уже ҡыҙыҡ. Мына 160 йыл тарихына төбөнә төшөп киткәндә, безнең ошо милли музей ҡайҙан? Асылған ислемәйем 1764-тә мин юҡ инем. Ғөмүмән әйткәндә, был мына быуындан быуынға килтерелгән. Һеҙҙең бит инде төрлө 160 йыл эсендә генә йыйылған түгел, унан алдараҡ булған артефакттар да бар бит инде. Һеҙҙеңсә, иң төп, иң ҡиммәтле һеҙҙең музейығыҙҙа нимә булып тора? Бұл инде мин аҡсалата түгел, ғөмүмән әйткәндә, теге мәҙәни яҡтан әйтәм. Мәҙәни яҡтан, тарихи яҡтан әйткәндә индәйме? Нимә тип әйтер инем икән? Унда ҡайһыһындыр, бына быныһы ҡиммәтле, быныһы саҡ ҡына ҡиммәтһеҙ тип әйтеп булмайҙыр ул. Сөнки унда бит инде ташбыуаттан башланған тарих. Һәр береһенең үҙенең бар инде тарихы. Әйе. Әйҙәгеҙ, әгәр өлгөрһәләр, шылтыратып мин алып килдем. Саҡырыу ҡағыҙҙары уйнатайыҡ.
Мына достар, буш кулман килмәгән. Юк, безнең юбилей, безнең байрам, без бүләктәр таратырга әзербез. Әйдәгез ошатыйк. Безнең кемдер Шылтыратып оригиналь һорау бирә. Оригиналь һорау бирә. Без ошондай һезгә шәп бүләк бирәбез. Бу инде 2 сакыру кагыды. Һәр бере 2 кеше өчен. Димәк 4 кеше безнең бушлай Әгәр күбрәк шылтырату була, мына Фәтих монда. Күмәк. Әйдәгез без 2 генә дип күрәтәйек. Калган Калган без адакта таратырбыз аны. Шуга достар, шылтыратыгыз милли музейга без билеттар уйнатабыз. Иң кызыклы һорауга һезнең мына әйтеп үттегез бит инде. Мин мына репертуарда әлеге мәлдә күреп торам, апрельга карата. Монда һезнең һәр көн дип әйтәм, бер дә хата булмас, ниндәй дә булһа сара үтеп тора. Алдан әйтеп үттегез бит инде. Демәк, музейга килгәч экспонаттар караныңмы, шуның менән бетте түгел, һезнең демәк шундай нык кайнай эш, хатта мына космонавтика көненә Уралма шүлгән дип әйтеп куйдыгыз. Мына и Париж видали мы дигәс, бу инде 1812 елның вакыйгалары. Иң башта аңлатып үтәйек, нимә ул милли музей? Милли музей 1864 елда нигез һалынган, урынлашкан Совет Армы 14 йортта. Иң башта без нимә күрәбез? 36 экспозиция, бездә бар вакытлы экспозициялар һәм күргәзмәләр ниндидер асылып ябылып тора бит инде. Һәм 36 гел эшләп торган экспозиция бар. Менә әле күрүгез Салават Юлаев та шулык менә 1812 елда. Менә әйтеп үтер кирәк Илдар Шарипов. Бездә әйтергә кирәк музыкаль экскурсиялар бар. Киләләр, танышалар, музыка коралдарын күрәләр. Видео тезмәләр күргәс, бер юл әйтеп китәм. Күрделәр, нинди музыка коралдары элек булган, шуннан алып күрһәтәләр Курай үләнен, унда уендар эшләп, Курайды эшләп күрһәтәләр, һыгыртып, уйнап та күрһәтәләр. Менә осталык дәреселәр бит инде, тарихка ла сумабыз һәм шулай бездә угату да бар. Угату ул монда ла күрәләр, нинди хугыш коралдары булган элек, хугыш мәлендә, Ташбугатта һәм башка һәм угату серләрне без Исякта, музейдің исягында был һөнәргә өйрәнергә була. Менә бит инде ул зур һөнәр бит инде үзенә күрә. Шуга нимәлә туктап калдык? Күргәзмәләргә килгәндә бездә әлеге мәлдә эшләп килә. Әгәр дә бүген иртәгә киләләр икән, әйтеп үттем бит инде Рәшид апай Туйсынаның күргәзмә хасылды, шулай ук менә космонавтар көненә арналган 12 апрель бөтә дөнья космонавтика көне дип аталган күргәзмә эшләй. Шулай генерал Кусимов шундай илһөярлек рухы менән хугарылган шундай шәп безнең күргәзмәләр эшләп килә. Шулай ук Өфөнең 450 елга айканлы берничә күргәзмә эшләй. Барыһында килеп, күреп өлгөрергә кирәк. Чөнки без бит инде кайбер бер фондта хакланган әйберләр сыгарабыз да, шул күргәзмә мәлендә һәм улар кире сумалар үзләренең уяларына, әйме. Шуга килеп күрергә кирәк. Әйтергә кирәк, нинди кыйммәтле дигәндәй, баягы һорауыңа кыйммәтле таштарга килгәндә, кыйммәтле таштар бар. Анда бит бар археология, геология һәм башка. Мына баймак кеше белеп торайым. Чөнки уның тарихын әйткәндә безнең бит инде баймак кешеләр бер-бере менән аралаша һәм 90-нчы еллар тирәһендә шундай хәбәр чыкты. Баймакта төркмән авылы эргәһендә һаванга эләккән бер таш һәм кеше белмәй аны үзенең машинаһында алып йөргән бит инде. Шуның антенна итеп куйган. Ул антенна буларак яман һәйбәт хезмәт иткән, һәйбәт тоткан бөтә каналларда. Шуның кемдер әйтеп, милиция килеп, карап, таштың ысын 5 килограммга якын алтын икәнен күреп. Безгә шылтырату бар тидер, кабул итәйек. Хәерле кич, Тура эфирдә, һаумыһыз? Алла, исәнмесез? Танышу үтәйек. Менә мин сезгә сорау түгел, бер предложение. Менә минең хәзер олуг яшьтәмен инде. 100 ел артык, 120 ел, наверное, элек эшләнгән чаршау бар, кул белән сугып эшләнгән. Шуны музейга издавать итәргә минем хыялым бар. Менә бездән соңышта ул шүплеккә күчмәсен. Шәп хыял. Апа, исемегез кем була? Һез кайдан? Мин Уфада яшим, Тәскирә апа минең исемем. Без һезнең номерыгызды язып алырбыз. Һәм һезнең менә милли музей бәйләнешкә сыгыр. Мин шушы чаршауны шунда издавать итәрем. Бик шәп, бик шәп. Кортинәйдән калган ул 120-130 еллар бар инде ул чаршауга. Кул белән сугылган, анда әйбер, конечно, бүтән юк. Мәз генә, конечно, таушалган ул.
Ну, музейда, мне кажется, ул барыр. Біз рәхмәт Тәскир апай ҙур итеп, беҙҙә шундай 160 йыл айҡанлы һәм былай да дауам итергә уйлайбыҙ, шундай акция бара, дары музейы. Беҙгә кешеләрҙән беҙ шундай әйберҙәр ҡабул итәбеҙ. Мин дөрөҫөн әйткәндә һоҡланам шундай кешеләргә, сөнки ҡайһы берҙәре бит инде мөлкәт дип үҙендә йыя ала, быныһын кәрәкме, кәрәкмәйме, һәм үҙенең булған әйберен ысын күңелдән мына музейҙың шундай юбилей ҡанлы бирәм тип торған кешеләргә мин һәр ваҡытта хайран ҡалам. Ҙур рәхмәт Тәскир апайға. Әлбиттә, беҙ уға саҡырыу ҡағыҙы бирәбеҙ. Саҡырыу ҡағыҙы ғына биреп ҡалмайбыҙ. Беҙ ошондай матур, беҙгә ниндәйҙер әйберҙәр ҡиммәтле, әйберҙәр тапшырыусыларға беҙ друзья музея тигән беҙҙең шундай бүлегебеҙ бар, сайтта ла бар. Беҙ унда үҙебеҙҙең дуҫтарыбыҙ рәтенә индерәбеҙ һәм ниндәйҙер акциялар булһа, әлбиттә, тәүге саҡырыуҙар уларға беренсе булып барып китә. Тәскир апай, һин беҙҙең дуҫыбыҙ, потенциаль. Шундай, әгәр ҙә ниндәйҙер әйбер бирергә уйлаһағыҙ, әлбиттә, килтерегеҙ, бөгөн генә түгел, юбилей алдынан гына түгел, теләгәндәй көндә килтерергә мөмкин. Мына шәхсән үҙемә әйткәндә, мин музейға эшкә килмәҫ борон, үҙебеҙҙең Мунса эргәһендә шунда беседкала йәйенем музей һымаҡ мөйөш эшләгән ине. Төрлө нәмә бар ине. Үҙәңге лә бар ине, аттың да, шаршауы ла бар ине, теге йөнөйләй торған аппаратта бар ине. Һәм тормош шулай бит инде. Ул бөтөнмә бер көндө янды. Әгәр дә мин уны алдан музейға тапшырған булһам, ул дөрөҫ, унда бит инде светты ла дөрөҫ итеп ҡуялар музейҙа. Дымлылыҡты ла дөрөҫ итеп, температураны дөрөҫ ҡарап ҡына, әйберҙәр шул хәтлем һаҡсыл ҡарашталар. Мин әгәр алдан белгән булып, алдан апарып тапшырған булһам, ошо ҡазалар булмаҫ ине, шулай бит. Унда үтек тә бар ине, теге күмер менән үтекләй торған, самауыр һәм башҡалар. Был Тәскир апайҙың артынан бөтәһен дә музейға килегеҙ тип саҡырам. Һеҙҙең унда исемегеҙ ҡала, һеҙ ул шаршауҙың тарихын яҙаһығыҙ. Һеҙ, тимәк, үҙегеҙ генә түгел, үҙегеҙҙең ырыуығыҙҙы, шәжәрәгеҙҙә кемдәр булған, шуларҙы яҙып ҡалдырағыҙ бит инде. Сөнки беҙгә тағы шылтырату бар. Ҡабул итәйек. Хәйерле кисә Турай эфирҙә. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Нимә һорауым шул ине. Музейығыҙҙа һеҙҙең иң оло, иң ҡарт экспонат ниндәй? Яшы буйынса тейгән, Ҙур рәхмәт беҙгә шылтыратҡанығыҙ өсөн. Беҙ бөтә булған телефон һандарын яҙып алып ултырабыҙ, достар. Һәм һеҙгә, әгәр дә һеҙ еңеүсе булһағыҙ, беҙ инде ошондай шәп бүләк бирәсәкбеҙ. Иң боронғо был һорауҙы бик йыш бирәләр. Шуға мин, әлбиттә, беҙҙең төп һаҡлаусы бар. Музейҙа унан ҡыҙыҡһынғаным бар ине. Беҙҙең таш боғатҡа ҡараған таш балта бар. Таш боғатҡа ҡараған, аңлайығыҙ инде. Беҙ бит нисәнсе боғатта йәшәйбеҙ, таш боғатҡа хәтлем күпме ваҡыт булған. Әммә шул беҙҙә һаҡлана. Шулай уҡ, әгәр дә ниндәйҙер мына күргәҙмәләр бара бит инде. Мына апай әйтте, шаршау килтерәм тине. Беҙҙә инклюзия бик шәп эшләп килә һәм быйылғы йылда бит инде һаулыҡ мөмкинлектәре сиклеләр өсөн быйылғы йыл бигерәк тә уларҙы күҙ уңында тотабыҙ. Беҙ экскурсияларҙы ойошторғанда ҡарайбыҙ уларға тактиль ниндәйҙер экспонаттар, предметтар булһын тип. Сөнки бөтәһе лә күрә алмай бит инде, тотоп ҡарағыһы килә. Шуға шул яҡтан да беҙҙең музей яҡшы йүнәлештә һәм дөрөҫ эшләп бара инде. Беҙҙең республикаға килһәләр ҡунаҡтар, тәүсиратта иң беренсе ҡайҙа алып баралар? Шул милли музейға алып баралар. Һеҙгә киләләр сит региондарҙан, сит илдәрҙән киләләр. Улар ошо музейҙан булғандан һуң ниндәй тәьҫораттар менән сығып китәләр? Тәьҫораттар, яҡшы тәьҫораттар, сөнки улар киләләр бит инде һәм беҙҙең бөтә Башҡортостанда булған байлыҡты, шул тәбиғәтте күреп өлгөрмәйҙәр. Беҙ унда күрһәтәбеҙ. Цоколь этаждан башлап, әйме? Шүлгәнташ мәмерйәһенең макеты тора. Сылтырлап, ундағы һымаҡ, мин үҙем бөрәннән булас беләм, нисегерәк булырға тейеш, ында беҙҙең шулай урынлаштырылған, сылтырлапҡан шишмәһе ята. Мәмерйә айыуының һөлдәһе тора, һәм эргәлә үк ысын бөрән айыуҙары һымаҡ макеттар эшләнгән. Нимә әйтергә теләйем? Беҙҙең Башҡортостанға килгән кешеләр Башҡортостан йөрөп сыҡмайынса ла, уның байлығын, тәбиғатын күрә ала. Шул археология, геология хайуандарында, шулай этнография бүлегенә инеп, ниндәй шаршауҙар булған, ниндәй биҙәүестәре булған башҡорт ҡатын-ҡыҙының һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙының ғына түгел, беҙҙә 160-ҡа яҡын милләт йәшәй бит инде, һәм һәр береһе менән танышып сығалар. Был бик тә дөрөҫ аҙым. Әгәр ҙә туғандарығыҙҙы, таныштарығыҙҙы
килә икән, тура безгә килтерегез. Музей һыйдыра, сөнки безнең якынса 500-дән көнне 5000-гә хәтлем халык була. Менә һеҙҙең төрлө сараларҙа үтеп тора тип әйттек бит инде. Ул да булһа патриотик, этнографтар эшләй бит инде һеҙҙә, һәм төрлө интерактив беҙҙең тирә-яҡ, беҙҙең краеведческий тип әйтәбеҙ бит инде. Ошондай саралар үтеп тора. Был сараларда, ғөмүмән әйткәндә, күберәк балалар йөрөйме, әллә өлкәндәр йөрөйме? Бөтәһе лә бер тигеҙ йөрөй. Ни өсөн тигәндә, менә һеҙгә бында килтерҙем, буклет та килтерҙем. Быныһы икенсе инде. Бөтә төр халыҡ та йөрөй. Бәләкәстәр дә йөрөй, уҡыусылар да йөрөй, студенттар да бик әүҙем, хәҙерге заман студенттары. Өлкән йәштәгеләр дә йөрөй. Хәҙер өлкән йәштәгеләр пенсияға сығып өйҙә ятмайҙар. Улар йөрөйҙәр. Шул хәтлем әүҙемдәр, үҙебеҙ аптырайбыҙ. Һәм менә беҙҙе ишетеп торһалар, беҙҙең милли музейҙың 12 филиалы бар бит инде. Әгәр дә килә алмайҙар икән беҙгә, беҙҙә менә эшләй музейный десант, музей десанты. Әгәр дә кемдер беҙгә килә алмай, мәктәптән, Әлшәйҙәнме, менә Ғафуриҙанмы, кемдәр, улар беҙгә шылтыратып заявка бирәләр, әйҙәгеҙ килегеҙ тип, улар беҙгә әҙерләп ҡуялар 1-нче класс, һәм музей десанты барып этнография буйынса, күргәҙмә, ниндәйҙер әйберҙәрҙе төп фондҡа ҡарамаған, әйберҙәрҙе беҙ сығара алабыҙ. Ул патриотик рухта ла беҙҙең бар. Шулай этнограф ҡыҙҙарыбыҙ бар, улар төрлө һөнәр, ул кейеҙҙә нимәләр әүәләргә өйрәтәләр, түшелдеректәрҙе өйрәтә алалар, алҡала үреп эшләп күрһәтә алалар. Тарихында һөйләйҙәр, ҡул оҫталары булараҡ үҙҙәре ниҙер оҫталыҡ дәресле үткәрә алалар. Шуға әгәр ҙә музейға килә алмайығыҙ икән, мөмкинселеге юҡ икән, саҡырығыҙ, шылтыратығыҙ, беҙҙең ҡыҙҙар, егеттәр сығып музейҙы һеҙгә үҙҙәре килтереп күрһәтә ала инде. Мына төрлө экскурсия маршруттары Башҡортостан буйлап, быны һеҙ үткәрәһегеҙме? Башҡортостан буйлап әлегәсә беҙ йөрөмәйбеҙ. Яҡ, Башҡортостандың баш ҡалаһы буйлап. Башҡортостандың баш ҡалаһы буйлап бар шундай, бына беҙҙең шул беҙҙең Пушкин картаһы буйынса мөмкин шундай алырға, яҙылырға һәм йөрөргә мөмкин баш ҡала буйлап, уның билдәләнгән, беҙҙең бит әйтергә кәрәк, баш ҡала буйынса 3 филиал урынлашҡан бит инде, һәм улар буйынса экскурсиялар ҡаралған. Унда инә беҙҙең Дуҫлыҡ монументына ла туҡтайҙар, ҡала буйлап әлләйенсә нөктә ҡуйылған, һәм шулай әлбиттә милли музей, унда ашап та алалар, төрлө шундай беҙҙең экскурсиялар ҡаралған. Мына тиҙҙән әйтеп үтергә кәрәк, ял, балаларҙың ялы, шылтыратығыҙ, беҙ үҙебеҙҙең базала әҙербеҙ йәйге лагерь балаларын ҡабул итергә. Бына, тағы ла һорау килгән, 450 йыллыҡҡа Өфө, ниндәй Өфө музейҙары асыҡ буласаҡ тигән? Әлбиттә, бөтәһелер дә. Бөтәһе лә асыҡ булыр. Шунда ҡыҙыҡлы ғына һорау килгән. Һәм зинһар, Фатих, һорағыҙ әле тип һорағандар, мин шуға һорамайынса ла булманы. Дуҫтар, килгән бөтә булған хәбәрҙәрегеҙҙе уҡып, тыңлап ултырабыҙ, шуға шылтыратығыҙ, яҙығыҙ. Һәм беҙ буш ултырмайбыҙ, дуҫтар, шундай саҡырыу ҡағыҙла музейға саҡырабыҙ. Кемдәр бер тапҡырҙа булмаған, мотлаҡ рәүештә килеп, ҡарап, инанырһығыҙ, бөтә булған матурлыҡҡа тип әйтәйек. Һеҙ үҙегеҙ был да эшкә килгәс, нимәгә беренсе хайран ҡалдығыҙ? Так. Нимәгә оҡшаны? Мына музейға килеп индегеҙ. Музейға миңә бинаһы оҡшағандар. Бинаһы оҡшағандар. Шуның яңы эш бит инде, 26 йыл телевидениела эшләгәндән һуң яңы эш урынына барыу ҡыҙыҡ та, шундай ят та бит инде. Һәм беренсе этажда торған Шүлгән таш мәмерйәһен макеттан күргәс, мин тынысландым. Мин үҙемде өйҙә һымаҡ хис иттем. Шулай, Фәтих, был һүҙеңә өҫтәп шуны әйтергә теләйем. Милли музейға ул рухи байлыҡ түгел, илһөйәрлек кенә тәрбиәләп ҡалмайбыҙ. Тағы ла беләңме, яңыраҡ беҙ велосипед отторҙоҡ. 300, мына күҙ алдан килде, кеше килә, 300 һумға экскурсия һатып алды ла, әйме, инеү хаҡы 300 һум бит инде, экскурсия түгел, инеү хаҡы 300 һум килде, 300 һумға алды, билетына телефон яҙҙы, беҙҙең лототрон ҡуйылды, шунда һалды ла, һәм лототронға һалынған бихисап билеттар араһында 300 һумға ғына кеше үҙенә велосипед отто. Әйткәндәй, һеҙҙең бит инде тағы ла Пушкин картаһы ла эшләй инде, бит. Әлбиттә. 14 йәштән. 14 йәштән бөтә балалар һәм инде студенттар
килеп, мәктәп балалары, студенттар килеп, һеҙгә Пушкин картаһы аша бөтә булган музейҙың экспонаттарын һәм инде гомумән әйткәндә музейҙа нимә бар, шуны өйрәнеп, тарихын белеп ҡайтырға була бит. Әйе. Пушкин карта ғәмәлдә килһендәр. Тағы ла һеҙгә бит инде төрлө экспонаттарҙы ла хатта алып килеп, һеҙҙең дуҫлыҡта булдырылған, кемдәр ҡалдыра тейеү. Шуның буйынса әҙерәк тулыраҡ әйтеп үтһәгеҙ һәйбәтерәк булыр ине. Бында күпме ундай кешеләр беҙҙең республикала? 18 май музей төнө уҙҙы бит инде, менә 1 йыл элек. Нимә әйтәм дә инде, һәр бер әйберҙең дә, һәр кешенең дә ғүмере сикле бит инде. Менә ҡыҙғанысҡа ҡаршы, менә әле иҫләп ултырам да ошо һүҙеңде әйткәс, 18 май элек иң тәүҙә эргә-тирәңдә кемдәр булған шуларҙы ҡожғотаһың бит инде. Әйҙәгеҙ, килтерегеҙ нимәләрегеҙ, ята килтерегеҙ тип. Шунан Ришат Фәтхәнислам улы Миндияров килтерҙе. Шундай шәп әйберҙәр. Ул теге мейестән әйберҙе табана ала торған көрәк. Шундай рус әйткәндә лопатка. Шуның ниндәйҙер суммадан алып килде. Тағы әлләмәләр. Тормош иптәш Реза апай көлә инде, күберәк бөтә әйберенде алып ҡалды, өйҙә бөтә иҫке мыҫҡыны тип үҙенсә шаяртып көлә инде. Әммә менә 18 май 1 йыл элек кенә булған. Ә ҡайҙа Ришат ағай юҡ. Унан шундай ҙур иҫтәлек ҡалды. Ул беҙҙең музейҙың дуҫына әүерелде. Шундай матур иҫтәлектәр ҡалдырҙы. Ул үҙенең матур тормош юлын ғына ҡалдырманы кешелектә, ә музейға шундай бай мөлкәт ҡалдырҙы тип әйтәйек инде. Кемдер унда үҙе үреп, ишеп алып килгән ҡамсы алып килде. Фәйзи Ғәскәров ансамблендә бейеүсе булған, хәҙер инде беҙҙең музейҙың дуҫы Марат Яҡупов ҡамсы алып килде, мәҫәлән. Шуның беҙҙә эшләгән хеҙмәткәрҙәр Таһир Булат улы, шулай Гөлназ Фәйзулла ҡыҙы, улар килтерҙеләр. Әле апай һөйләне бит, шундай һуғылған матур әйберҙәр инде балаҫтар. Был бит инде шундай байлык бит инде. Руслан Шәйхетдинов килтерҙе шундай матур ғына, һәйбәт кенә ҡумтала һалынған иҫке аҡсалар. Үҙенсә байлыҡ бит инде ул. Әлбиттә байлык. Нисә тиндәрҙер, иҫләмәйем. Әммә был музей өсөн шул хәтлем, нимә тип әйтәйем, оло байлык ул. Кемгәлер ул бәлки ныҡ ҡыйбат та түгелдер. Әммә шул әйберҙәрҙе ҡалдырыу, ул ваҡыт үтеү менән шундай кәрәкле, шундай матур экспонатҡа әйләнә. Кеше ғүмере лә сикле, әйберҙең дә ғүмере сикле, әммә әйберҙең ғүмере музейҙа ул дауам итәсәк. Менә Ришат ағай хаҡында беҙҙең хәтеребеҙҙә ул мәңге ҡаласаҡ инде. Ришат ағай ул ғөмүмән шундай рухи байлы кеше булды бит. Һәм инде һәр ваҡытҡаса кеше ярҙам итәм, ҡул һуҙам ғына тип торған кеше ине, әлбиттә беҙҙең коллегабыҙ. Бынан тыш Миңлеғәли Шаймуратовтың ордены һеҙгә килеп ятты бит. Беҙҙә. Бында күпселек балаларҙы алып киләләрме күрһәтергә? Әллә өлкән йәштәгеләр ҙә шулай Ашҡынып киләләрме? Бөтәһе лә киләләр. Миңлеғәли Шаймуратовтың күргәҙмәһе ул беренсе таш, әйтеүемсә бит инде Шүлгән таш мәмерйәһе макеты. Шулай ҡанда балыҡтар, гөбөргәйелдәр һәм башҡа тере, уларҙы күргә мөмкин. Һәм беренсе таш беҙҙең башланып китә. Иң тәүге зал ул Шаймуратов. Әйтергә кәрәк, әлеге мәлдә Шаймуратов эргәһендә беҙҙең Кусимовтың да күргәҙмәһе эшләп тора. Шуға ул бик тә шундай Шаймуратов кластары килә. Улар баралар да Совет майҙанына, фотоға төшәләр дә һәйкәл менән, йәки башта беҙгә инеп, аҙаҡ шунда сығалар. Шундай патриотик рухтағы, шундай дәрестәр үткәрһеләрме киләләр балалар. Йыш халыҡ өҙөлмәй. Ул тирәнән халыҡ өҙөлмәй. Был беренсе беҙҙең беренсе этаждағы беренсе күргәҙмә. Иң тәүҙә беҙ инәбеҙ ҙә уң яҡҡа Шаймуратов залына инеп китәбеҙ. Бына әйҙәгеҙ, шул уҡ беҙҙең бит инде бында афиша бар. Афиша буйынса ла үтеп китергә кәрәктер ҙә тикләйем. 23-сі беҙҙең история музея в лицах тигән. Был инде музейҙың йөҙҙәре тарихы буласаҡ бит инде. Өҫтәүенә 25-ші семья золотопромышленников и благотворителей Рамеевых. Бында инде тағыла автор экскурсияһы буласаҡ. Праздник Ҡарға туй. Был инде 25-ші үтәсәк. Һәм Рәшидә Туйсиновның 19-ы булды, 19-ы асылды. 19-ы асылды, алданыраҡ. Һәм бында һеҙ ситтә лә ҡалмағанһығыҙ, 25-ші, бында 26-һы үтәсәк бит инде беҙҙең еңеү диктанты. Еңеү диктантынан тыш бында кемдәр радиациялай һәм инде
Шулай дип, шундай саралар була, мотлак рәвештә милли музейга килегез. Безнең вакыт сикле шуга кемгә бирәбез билетларны? Бөтәһенә лә. Бөтәһенә лә бирәбез. Байрам айканлы, милли музейдің шундай юбилей айканлы, әйдәгез бүтән дә бәхетле итәйек. Бәхетле итәйек һәм ысын күңелдән котлайбыз һәм ошо билетларны һеҙгә юнәлтәбез. Шулай дип, вакыт табып килгәнегез өчен һеҙгә зур рәхмәт. Мына милли музей үссен, улар кешеләр күп йөрөһен дип һеҙгә шундай теләктәр әйткәрәбез. Рәхмәт. Һеҙ дә үҙегеҙҙең теләктәрегеҙҙе безнең телевизор ҡараусыларға әйткәрә алаһығыҙ. Барлыҡ телевизор ҡараусыларҙы милли музейға саҡырып ҡалабыҙ. Күңелегеҙҙе байытығыҙ, һөнәр арттырығыҙ һәм беҙҙең менән ҡалығыҙ, килегеҙ. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, бүгін тик һеҙҙең өсөн Рәзилә Салауатова булды, музей үҫтереү буйынса бүлек мөдире һәм ысын күңелдән Башҡортостан милли музейын без юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙгә зур рәхмәт беҙҙең менән булғанығыҙ өсөн. Һеҙҙең менән мин Фатих Буллахматов булдым. Киләһе дүшәмбегә тиклем. Һау булығыҙ.